Magwagwa imeye bunge ya North Mugrange County ya Nyamira nigo batwariro kuigwana elio omoroberi bokwagacha egetige chigosori yesanige Magwagwa onyare guchakigwa ari morioka nigo kuigwana uko kwaba kogoikerwa chinga kia serikali ye county ya Nyamira wetera somo waziri Bernard Maina we wizara y'echindimero yabake gutwara omoroberi w'abananchi kubwatuka ebirengerere byabo asekeria county ya Nyamira yaganitie oburimo bonyare komentwa ase chinyomba chibiasara kira chigotagurwa awasensemo ya Magwagwa elio goisania oburimo weisaine chieka ikomenemo gokwagacha egetie kyo yechigosori kia esaniyo muri kyoito Steven Nyarikembunde na roboti orwe nase hegeikaro gekyo bareta abamenyi bensemo ya Magwagwa iri gukwanera ubwagachi bwegeti yesanige ase wodi ya Magwagwa ebunge ya North Mugrange ya Nyamira aigasa abamenyi banjira nakobomo nga tige stadium eyo agachwe ase korende bari babwate chiduka mbara barene stadium kirachi gotagurwa bakanwe nibo yabo Ogakabichage uyorenge umunyanyimbo mukuru nigo kerekyo boigo abekesege tonga tigabakanwe ngeri yabo iyo babegete nse yechiduke cyo in truth we are about the stadium munwedero onyentari kumire aria kaki twakane bana Maina waziri ayo mwana wa Matian kaki twakane kadi mwana ake kumauza huko twakane njenga kale kuna kande kama sasi akamo kaki esegete oyo nero yabekwa sensemo yabangina tubona bari tubwata malimai getega abu ngango utore wana tubanja kwa tabanga oko ugachimba to compensate but I'm very happy that compensation is there. Asensemo yabasaye bakoraona pamira rocho nigo berero byabwa bekirwe nse hanene mono uborache ko babokoretwa ne stadium eyubene Nina shamba yetu bure pali bure ndio kwa serikali maandikwa na mmoja wake waambia bali maana leo kwa stadium ya Njeri ingoli kwa isima waziri moja mmoja asimama bekeni usiana Jawangu mwana mwana iseli gome basego yanda kubuja abantu bamagwagwa bali aramagende Asan Nyangawu yokoriye kerogo kyo MCA se wodi ya Magwagwa nigasabirenga abamanyi berichiko banyare korigeria chinjera cyo koronge title deed chamaremo hayora chigo kunwa iriyo bene kina abamenyi abu konyara ko bale bakwegwa chibesa cyabo bene lakini abantu bamimba yabana bana kuburira bana gotaho bishimo abantu akane abwati document ndore wantala Ishmael w'urumo wakiri aba muri abange abaswate bange barwo wakiri ebiyorebi bagane mu bwatane erinde moko y'abantu bayiko ari asi document kirabo kirosiwe abantu bitwana origendo tari barigo enamba yende aba waziri baminto project ko support n'abantu baminto kiramba tebi project nere ebintu bindebiya una mono ane ukabato muntu odako kuhuri ubulimo ane ko kunyara badevelop yenda moko degen ko kwa Ishmael na watu watebia degen ko joint venture Ishmael Nyaribo mowakiri yora chiko babosyo nigo kobomo ara omoroberi yo na kwenekinga abamenyi abo bantiranire nga tigegetie kigesa nigege chakiwe dispute teyo asokwa gache stadium ya Magwagwa ndio wana ine there is no dispute oro tigambo riswali elimo elinde kana abo riswali elio to chakiro mbarenga abatabanga stadium te baisa kwa gachi Magwagwa wimukia mo asante sana taiwana ni ase wizara y'echindemero inse yo waziri Bernard Maina na baigo mo chief officer Josephat Gori nigo batabire ngogocha kwegetie kyo nigo korache ko igora hasayo ane nigo bago kiregetambokero kyabamenye abugwanjira na getie kekebeko ase enseme ya Magwagwa ekere mechese kwa korua kegara ikiguchwa gachi standard chiri no na
chitimu chikunwa nisiko ya Kenya chacha kucheza ekere chitimu chirichigo chiesa bali mwachire stadium mwekere mipire yero abantu bako babange bali no mbugate chi hotel chindagira chikwera ekero kunyerigeri muna chorire yari na chorire ya chorire muna ndumva ndege na BSML ye para ogo chamate gaiga the main gate yoto kaganga ne skuru gawe Stephen Nyerikimbone, Soko TV, Mawawa North, Mogirango, County.